Selamat lemai enggau salam Sarawak ku sayang. Tu berita ti pemadu baru ti dipanchar ke terus ari tvsarawak.com. Tu batang berita. COVID-19, Kluster Palan Perubat Kuching Punas, Nguji nyeludup penatai menua luar puntan, Nyeruri jalai Padawan tembu renggat ketiga 2022. Nadai kes baru positif COVID-19 diripotka sehari tu di Sarawak ti ngujungka semua kes positif di nengeri tu meruan 682 iti kes. Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Nengeri Sarawak, JPBNS, nengah surat berita sehari tu madah, Kluster Palan Perubat Kuching punas sepengudah nadai kes diripotka 28 hari. JPBNS mega madah sehari tu lapan kluster agi aktif ti enggau urung 64 iku kes. Nangkan ke nya nadai kes baru gerai enggau pansut ari sepital sehari tu lalu mandangka semua kes positif Covid 19 udah gerai meruan 656 iku. Empat iku agi diperubat ba wad isolasyen sepital, kes pemati meruan 19 iku, 17 PUI baru diripotka enggau empat kes nganti peresa makmal. Pengawa nguji nyeludup 20 iku penatai menua luar nadai pemendar ngena kerita mar mujur dipuntanka polis urung pukul 10.45 malam kemari. Pengawa nyerebu di Jalai Puntang Kebun Dandang Sawit Mongkos nya mujur ngetan 15 iku lelaki enggau lima iku indu peranak Indonesia nadai dokumen pemindah ti sah. Ku Komander Briged Raban Mindah Arm Sarawak, SAC Mancha Ata, empat iku lelaki disangka nyadi ejen ngagai sindiket penama peranak menua luar nya mega ditan. Genap iku parti ditan ba baruh Seksyen 61C Akta Imigresen 1959 63 laban enda ulih ngayanka dokumen pemindah ti sah. Saspek peranak setempat ditan ba baruh Akta Anti Bedagangka Mensia enggau Nyeludup Migran, Antipsom, 2007. Siku saspek peranak setempat mega nguji nyuaka suap penyampau RM2,000 ngagai ketuai raban penerit atur ngambika enda ditinggang ukum undang-undang. Taja pia, ulah iya nya nyadi ampa enggau deka ditasat ba baruh Seksyen 17B Akta SPRM 2009 ketegal penyalah makai suap. Enda bula ke semaya, Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg sehari tu bejadika projek ngangkatmanah Jalai Padawan renggat keterubah Tapah Bagian Serian. Projek ti beungkus 34.9 juta nya udah bepun kenyau 20 September 2019 lalu disadang tembu kena 11 September 2022. Ku Abang Johari projek nya patut dipelanja perintah besai ti lebuh nya ba baruh Barisan Nasional, BN, tang pengudah nya dikinsil perintah Pakatan Harapan, PH. Nya alai iya ngambi pemutus ngambi projek nya ungkup pengelantang rayat setempat. Jalan tu 30 kilometer, kita lancar fasa pertama, tadi JKR madah mungkin sik cukup, terpaksalah cari lagi tambah sikit untuk fasa kedua supaya nya siap seterusnya Jalan Padawan. Jalan tu pun berbengkok-bengkok. Jadi JKR madah dengan saya tadi nyari align diluruskan bermakna dibuka jalan ya, diperbesarkan dan ia akan lebih selamat untuk digunakan Jalan Padawan tu. Jadi inilah apa yang kita laksanakan. Saya apabila saya madah lulus janji saya laksanakan janji saya. Ungkup projek ngemanah tikas jalai rengat kedua ku iya, pekara nya deka dipejalaika enti nyema perintah agi ba baruh perabung Gabungan Parti Sarawak, GPS. Saya sedapat meri respon awal sebab. Kuasa GPS sik lama lagi habis. Tapi mun kita beri balik kuasa dengan GPS, jalan tu akan kita laksanakan. Kerana kita tahulah GPS hanya kuasanya tahun baru 2021. Molah Jeraya tu panjang. Jadi saya sik mau pula. Apabila kita beri kuasa kepada GPS balik, jalan ini akan kita laksanakan hinggalah ke Tebedu. We will implement subject you give back us the power. Saya janji saya akan beri tepati janji saya. Janji ditepati. Itulah ungkapan yang sesuai bagi projek naik taraf Jalan Padawan Fasa 1 yang Fasa 1 Tapah bahagian Serian yang sudah dimulakan pada September 2019. Dan projek tersebut yang menelan kos pembinaan sebanyak 34.9 juta ringgit dijangka siap pada September 2022. Dan diharapkan dengan siapnya projek ini nanti, ia akan memberi manfaat kepada penduduk setempat selain memudahkan mereka menjalani aktiviti harian. Saya Safian bersama juru kamera Izwan Syazmizi untuk TVS. Pemansang di Sarawak terus dipajak. Tik nyemak projek jalan besar kedua diperjalai ke perintah. Kusapit Kepala Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, penumbuh jalannya ila dekat nyambuang jalan ngagai Taman Teknologi Tinggi Samajaya, koridor kuasa uliah dikena baru Sarawak Skol, endur penumbuh ekonomi Tanjung Manis enggau Taman Industri Samalaju. Kawang Tengah Perintah Sarawak Seruran Merik Tumpuh Pemansang Menua Pesisir lalu isu ngerampas tanah rakyat ndak patut ayan. Enti sema bisi pengawak ngambil pulai tanah ianya mai tuju bagi pemansang ngau dekat diberi pampas, ti adil serta ndak berciping. Utai tanam mesti dekat dijaga, diberi suam ngicak mansut ke hasil ti manah. Lalu bakanya megak pengawak pengajar lebuh ngajar nembiak sekolah. Nembiak sekolah ti diajar diembiang sidak dikarap kenyadi ketuai menua ti negi ke bangsa, menua serta menggi temadun ti tinggi dudiari. Kumawan pengawak ngajar anak bangsa pengajar seruran gawak di luar lalu mandang ke tetiap pengawak sidak mesti berpelasar ke tungak kuing menua sarito. Abad ke-21 tu koya numbuh ke mayu bengkah pemansang teknologi penerang ngau communication TMK nempa gaya globalization dunia nada dan seraya ngasai ke penyulut te ndang tu. Raban parti mesti meruan bersedia diseletik serta anang kiruah ke petenah tau ke kelikuh penemu ari penyakal. Ketua Pampang PBB Kuala Rajang Datuk Len Talif Saleh Madah, pengawak berpilihan negeri kali itu berbida berindi ari pandemik COVID-19 engkau Sarawak diatu berdiri kediri dalam gabungan Parti Sarawak GPS. Kota Alif Timega Menteri Muda Pengawal Melin Negeri Pengatur Tanah Ngau Rampak Menua Sukung Nuju Parti mesti di Kemeran tidak manding sukung nuju sesi kurang ketegal ketuai ulih bersila ganti tiang parti mesti meruan serta teguh. Chairman Kebun Mendam ngemansut ke pemakai TKPM ti berpalan di Rampangi Kuching, ianya Kuplay Nyipa, madah ke pengawak bertanam tupi mayuh mai penguntung ukai seminak ngagai rakyat tang mega ulih mantu nyungka ekonomi di negeri tu. Ku ia mayuh bengkah bantu udah disedia ke perintah negeri, upis bertanam tupi enggau agensi kebukai. Siti bantu ari pertanian, ari agriculture bisi, tunjuk ajar sidak bisi, training sidak beri free. Cara ngadu ke baju pan diberi sidak dengan kami. Formula diberi magang, kati kau ngadu ke des ari numbuh ari ngagak A ngagai Z. Mr. Kuplay Nyipa madah kia udah ngemun ke projek nanam cabik ngau sayur ensabi kenyau tahun 2018 pengudah berandau ngau sapiet Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas. Nangkan kenya, ia megak madah ke kebun TKPM tu kebun keterubah guna sistem IoT tok ke dikumbai internet ke semua. Kelimpah harinya, Kuplay madah ke sapiet Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas minta pengari rakyat di tetiap sita ngambil kenarak serta ngembiang nembiak rebak baru kelebih lagi rakyat di menua pesisir dalam sukut bertanam bertupi. Tangkuk ia ukai nulung sidak ari segi mata duit, Tang nulung nyendia ke rengka dikena bejalai ke projek sereta meri penemu sentang pengawa betanam betupi. Jaku ari Yang Berhormat Datuk Amar ngasuh wakil rayat ngadu ke ngagai nembiak redak iya mayuh agi ngagai orang ke menua pesisir rumah panjai nulung sida ukai nulung sida enggau mata duit tang nulung sida meri penemu. Baka kitai ke berikan nya deh anang enda tau meri ikan. Nama kebuah nuan enggai meri kena pekakas kena nuan berikan. Baru kitai rumah panjai kitai menua pesisir utai idup. Kelimpah ti nyadi injinir, ku Play rindu pengawa betanam tupi laban ku iya, pengawa tu ukai semina endang pengawa aki ini kitai kelia tang mega ulih mantu nyungkak ekonomi sereta nambahka asil penatai pemisi ngagai diri empu. Nya alai, iya ngelalau nembiak rebak baru ngambika ngerebut awak ti udah diberi perintah laban segang dunya pemansang kemaya hari sukut pengawa ekonomi kelebih agi betanam tupi dikereja semina ba ujung tunjuk jari. Berita nya tadi dikena ngujungka lansa berita Iban baka ke lemai tu. Aku Priscilla John madah kediri mupuk dulu. Terima kasih.